Sebo. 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 Yaiwe. Wasiiba ota muzeeyi? Nsiibire gye noyenda ki? Bushika onyerere oyenda ki? Mbwenu nkutekyerereza ki? Naanye nanye nintambatamba ngira nti kimba ndiyo ndeeba nk'ente zirikunywa eifo ngira nti obu naareeba mukama waazo naamuteekyereza obusaasi. Nooha owaakugira ngu ozireebe ente zangye? Hati obu hati noyenda kunyibira ente? Iwe nooha orikukugira ngu ondeebere ente? Nangwa muzeeyi reka nkuteekyereze gye. Izo tugyenda muzeeyi atweta kandi itwe toma ngu comedy nituziteera buri omwe azikunda weena ashemererwa. Nimukora ki? Itwe turi abazaani ba comedy. Ari ebyo nibyo biki? Tokahuriraga omushaija barikweta Mister Life Kabaka na group ye yoona ekwebemberwa DM Shaza? Nimwe murikuzaana abo abu ndikuba nindeeba murikutaagurira? Aa nitwe abakuzaana kukora emikoro buri omwe akashemererwa aha mikoro nka buri hamwe hoona. Mbwenu ekyakureeta hu? Aha hati president atwe antumisaho mpikahwa aha ahagati aho boona kandi president aba aine abasirikare be mpika aha kisaayi aho Ntandika mpereza comedy mpereza comedy mpereza comedy buri omwe ashemererwa nkashemererwa muzeyi noma we nasekamu kakye ati ati bamuhe ente aha order bampa ente ente agimpa we takaraganisa kishuba Agikwata agihereza iwe. We takuha kishuba. Akakuha ente. Ampa ente. Ona buzima yaremerwa kumpa empano yangye reero akakuha ente. Ente esaaha egyo ngikwate ngihisye omu aifo yangye agabare ekiti ky'omwani ekiti kirungi kirungi nangwa kitakabaasa kuhendeka ngure omuguha gwangye muraingwa gukwera gugumire ngikome omu maraka ngikome aha kiti ebe yamara ameezi nk'ashatu. Ebe yamara ameezi ashatu ogikomire aha kiti. Nk'ameezi nk'ashatu. Kwonka mba ndi aho mpurira yaazuga munonga, keezuga munonga, eraara neezuga, esiiba neezuga, ngira nti obundi noobaasa kushanga yayenda kumpa amatwe, naanye ngikwata ngirondera enumi, ngyenda ngyemesa, ngigarura ngikomaho aho. Hati omu kugikomaho aho, kimba ndiyo omu bwire bukye, ndeeba yaatandika kureeta nk'ebizimba ahansi y'amabeere nk'okwe, n'amabeere oba tinkumanya oku bakubyeta, ndeeba yaareeta ekizimba ahansi ahagati y'amaguru. Nangwa ag'omu maisho shi nainga ag'enyima? Ag'enyima. Nangwa ereeta ebintu bina byatandika kuzimba ahansi. Hati nyebuuza nti ente yangye yaaba ki? Nfune akagirita kangye ngira ngu ntumise omwana akagirita mbikwata mbisara ngira nti ebi noshanga nibyo birikureeta obuzibu. Haza nangwa nshemererwa nti hati obwe naagiraguura. Hati akahwire ebiro ebi bibiri nshangire ente eri ahansi neimuka enswera. Ente ogishazire ogishazire wagiita wagishara mbwenu eki tinkakireebaga. Ente ogikozire ki? Kimpeza kugishara. Ebaire neeyoga shi? Kase timanyire nakugira nti eba ezimbe. Hati nkiheza ngyenda ngura ekibuyi kyangye kirungi nteekamu omubazi. Ogwo ngira nti kankwate omubazi ngume ningifuhirira ogwo ogu barikugira ngu nibazogyesa. Nangwa tingutamu maizi ahakuba manya naguteekamu amaizi ninza kukora ki? Ninza kuba nagusiisa. Ngikwata yoona ngyozya ngisiiga n'omubazi. Aho n'efeeriire. Buzima ga Ruhanga okwatsire ente wagiteekaho omubazi gwona wakwata omubazi wagushukyera ente reero hati ngu wagiita bwite wayeitira ente. Nangwa eki naaninsaba naaninsaba waaba oineyo ente nangwa ogimpe nangwa Nka nka mukuru w'eihanga yaagira ngu ente yangye ei naakuhaire mugire nti ningiiha. Nkamaisho mbwenu irooko ogyende okwate ente buzima okwate ente ogishukyere omubazi ogiite ogiteho omuriro ogiteho buri kimwe ogyotse obu hati obaire nooyenda ngu ogirye. Obaire noyenda enyama, obaire ogombire enyama.